Nang rugin iti Cordillera ti panakayuswa ti Unified Package for Livelihood Industry, Food and Transport wenno uplift. Kalpasan nga immandato ni President Ferdinand Marcos Jr. Detalye paay ni Angel Kim Pengosro. Sa ilalim ng Executive Order number 110, inilunsad natin ang Unified Package for Livelihood Industry, Food and Transport o yung uplift upang maprotektahan ang kabuhayan ng mga Pilipino at mapanatiling matatag ang ating ekonomiya. Impakamo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. a 7.5 milyon asang kabalayan ti manamnama ngagnumar iti uplift program an nairanta at tumulong kadagiti pamilya an apektaran iti ngumat nga to a presyo ti gasolina ken tingumingi na agastos kadagiti kang runaan at tagilako iti baet ti pakasaknan ti sangalubungan a supply ti lana. Idawluan ti Department of Social Welfare and Development ti panakaipaay ti tulong. Iti sidong ti programa na cluster iti talo a grupo dagiti benepisyaryo. Iti umuna a grupo 3.5 milyon asang kabalayan manipod iti 4-piece ken walang gutom program ti makaawat iti 2,000 pesos iti maisalaeng adaras. Iti met may kadwa a grupo 2.5 milyon ang nakukurapay ken near poor a kwalipikado iti 25% above the poverty threshold ti makaawat iti 2,000 pesos kada bulan aging ga December 2026. Ken iti may katlo a grupo 1.5 milyon amang mangged ken ti pamilyada a basit ti birokda ti makaawat metlaeng iti 2,000 pesos kada bulan aging ga December 2026. Iti Cordillera nang rugin ti panakaayuswa ti nasao a programa. Iti abra, 550 katupat a benepisyaryo ti nakaawat iti tulong. Iti Benguet ken Baguio City, agdagop 3,700 a benepisyaryo ti manamnama nga umawat iti nasao nga assistance. Ken iti Mountain Province, 529 ti karaman iti umuna a batch a manipod iti munisipyo ti Tadjan ken Bauco. Angel Kim Pengosro, para iti Pagilian.